Halló, allir saman. Já, mér einfallega leiðist með framfæði geta vídeo fyrir hann að sippu mínu. En já, ég veit ekkert hvað að gerast í þessu myndbandi. En já, þannig að hvað segir þið gott? Ég segi allt því. Já, náttúrulega, hvað viljið þið að ég kæri viljið að ég syngja við þér? Ég kann að syngja, það er ekki, ég kann ekki að syngja, ef þú veist. Þið kann að syngja það en ég syngja ekki með þetta en ég búið að syngja það og syngja. Ok, við þetta þurfum alltaf að hún með væninni, það var eins og allt. Ég syngja það. Það var einu sinni api, í ofsa góðu skapi, hann vildi ekki epli og fekk sér banana. Banana. Æ, já. Mér þetta er ekki til hug. Þannig þetta að vídeo verður okkurlega ekki lengra. Nei, ég veit það samt ekki. Men það er vist. Þannig það verður kannski lengra. Það getur því til leiðist. Á, ég með það auðvitað. Á, þetta. Svo þú ég var emo. Það er ekki nú að segja mig, ég var emo. Já, ok, ég er ekki. Það er smá snýtt. Það er stið happy! Það er nú að reyka kjánlega. Og þetta vítu er öxli ég að taka og setja á húfi. FML! Já, en allan að þetta er lengi að það í sig. Verið bless, en á allt dress. Við ertu alls ekki kex.